Wow, lihat teman-teman, kita menemukan banyak sekali tumpukan mainan benda berlumpur di sini. Wow, ayo kita masukkan dalam keranjang kita untuk kita bersihkan. Ayo lihat lumpurnya. Widih, widih, sangat berlumpur warna hitam. Ayo kita kumpulkan semuanya satu persatu ya. Lalu kita bersihkan. Wow, mainan apa ya ini? Widih, ada yang besar juga. Ada yang kembar. Wow. Widih, widih, lihat yang ini. Oke teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan dalam keranjang. Ayo kita cari air bersih untuk kita bersihkannya ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada air bersihnya di sini. Wow, sangat bersih ya. Ayo kita bersihkan semua mainan kita ini dalam air bersih ini. Wadidaw, mainan apa ya ini? Ayo kita bersihkan. Keluarlah. Widih, ada truk kontainer. Mobil tangki. Bus double decker. Bus telolet ya. Mobil balap. Ayo kita bersihkan yang ini. Lihat, ternyata ada mainan senapan teman-teman. I don't like shooting towards the roadway. Widih, widih, sekarang kita bersihkan yang besar ini ya. Keluarlah. Wow, ada pesawat Garuda ternyata. Widih, widih, ada mobil Jeep. Keluarlah mobil ambulan. Wow, ada mobil roller. Lihat teman-teman, ada mobil kontainer lagi. Warna hijau. Keluarlah tank baja. Ayo kita bersihkan yang ini. Wow, mainan apa ya ini? Besar sekali.
Keluarlah mainan. Widih, widih, ada mainan kereta api ternyata. Si Thomas ya. Ayo kita bersihkan yang ini. Wow, ada ekskavator beko. Sekarang kita kucek-kucek yang ini ya. Lihat teman-teman, ada motor Chippy. Widih, widih, ada truk molen. Mobil balap. Ayo kita bersihkan yang ini. Kita kucek-kucek sampai bersih ya. Keluarlah mainan mobil bapak polisi. Ini yang terakhir. Lihat teman-teman, ternyata ada mobil pemadam. Oke teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Ayo kita bawa pulang semua mainan ini ya.